Ti rapel lor, ena enn ti polemik pe leve konsernan, mo'nn trouv sa lor enn, vedir enn mesaz, konsernan Salatul Maghrib soler. Lane dernier, nou finn ekout enn nouvo zistwar ki zame inn exist dan liniver sa. Fer salat, vedir kas roza, kan inn fini fer nwar. Pa exist dan liniver sa. Sa finn invante par Morisien. Mem pa Shia. Shia pa zame ti kas roza dan nwar. Pa kone kisannla inn inform dimoun sa. Shia kas roza dan kan soley kouse. Me kifer Shia retard kas roza? Ena de kiksoz diferan la, fer atansion. Shia kas roza tar. Me li kone ki roza termine avek kouse di soley. Li kas roza tar parski li dan so zistwar ki bann inn met dan so latet ki Imam Mahdi pou vini sa ler la. Dan Karbala. Dan Karbala, Imam Mahdi inn kasiet li pou vini dan ler Maghrib. Alor donk, bann dimoun dan Karbala, zot pa fer iftar, zot al rod li dan sa landrwa la. Sipozeman, dapre zot akida, li pou paret dan tel landrwa ler Maghrib. Alor zot al laba, zot atann toulezour, depi invansion ki zot inn invante depi konbien siek de sela. Depi sa moman la, zot al laba toule Maghrib, zot atann pou Imam Mahdi sorti. Kan inn koumans fer nwar, savedir Maghrib inn termine, zot fini kone, be, zordi non, li pa pou vini. Lerla zot al fer iftar. Fos mem sa. Me selman, sa ki mo pe rod fer ou konpran, ki fer iftar dan nwar, pa exist sa, Morisien ki inn invant sa. Alor, sa enn problem inn fini. La enn deziem problem, se, eski kan azann done, lerla ki nou gard, nou fer iftar, oubien nou bizin atann apre ki ler Maghrib inn rantre, kan nou get lor nou portab, oubien nou get lor orer ki finn ena dan bann, vedir, timetable, nou pou trouve sipa inn marke 6h10, 6h20, Maghrib 6h21. Eski sa 6h21 la, nou bizin gard larg roza, fer iftar sa ler la, oubien nou bizin atann 6h21 plis 2 minit, plis 3 minit? Me ki vedir Maghrib? Ki vedir Maghrib avan? Nou bizin konpran sa kiksoz la. Normalman, avan ki nou koz lor la, nou pou remark enn kiksoz ki toultan nou roul lor la mem, san ki nou konpran kifer. Dan tou masjid, ou pou trouv ler zawal. Ler zawal, midi 10 a midi 15, oubien midi 10 a midi 20. Zame ti exist sa, ler zawal midi 10 a midi 20. Zame exist sa. Ki vedir zawal? Zawal, se enn degre, enn moman, vedir kot soley li dan enn pozision, apel sa zenit. Zawal vedir li dan enn plas kot, dan nou langaz, pena lonbraz normalman. Zenit. E soley, li pa fix li. Later li bouze avek enn vites extraordiner, sa. Later li tourne par 70 a 100 000 kilomet a ler, sa. Me selman si enn gro, gro pa trouv li ou. Alor donk, si ou pe kalkil later, li tourn apepre, sipa konbien milie kilomet par segonn. Ou pe panse ou zenit la, vedir kan inn ariv lor zenit, li pran 10 minit pou tourne? Non. Me dimoun toultan finn met li 10 minit, nou toultan roul la mem 10 minit, 10 minit, alor zenit li 1 minit, mwins ki 1 minit. Zenit li mwins ki 1 minit. Savedir ki si nou dir zawal, zenit li midi 5, midi 6 ou gagn drwa fer salat. Me selman nou al lor la mem, non, prekosion. Bann dimoun ki'nn met sa, petet zot met sa kouma enn prekosion, tansion ti erer dan ou ler, tansion ti erer par isi. Akoz samem kan nou, kouma nou met nou lespri dan larelizion, nou konplik larelizion la. Kouma nou met nou lespri dan larelizion, pou enn bon rezon, pou enn bonn koz, nou deklans enn lot konplikasion. Alor, pou set rezon, nou bizin gete. Eski Maghrib, ki vedir ghurub shams? Nou bizin toudabor fini tom dakor lor la avan, pou nou kapav kone eski kalandriye la, kan pe dir 6h21, eski Maghrib 6h21 oubien plis 2 minit, 6h23? Nou bizin kapav defini se kwa Maghrib. Dan liv fiqh, kouma finn explike par Ibn Taymiyyah, Ibn Hajar, Imam Nawawi, tou bann oulama bil ijma, par konsensis, pena diverzans ant le kat lekol de panse. Pena diverzans ant le kat lekol de panse ke Maghrib vedir, si ou pe debout la dan bor lamer, dan Moris nou kapav trouv kouser soley selman dan bor lamer. Kan ou trouv dan bor lamer, ou get soley, kan soley la pe koule, kouma li fini koul net, sa ron la, sa ron la kouma koul net, apel sa Maghrib. Se pa kan li koumans koule. Fodre ki li koul net a lorizon, kouma ou trouv li desann net, fini. Mem si ankor ena kouler zonn, kouler oranz, pa enn problem sa. Kouma li koule, kouma ou aret trouv soley, apel sa Maghrib, apel sa ghurub shams. Alor, sa ki nou bizin pou, vedir, inportan, parski tou sa lane la, nou fer salat Maghrib kan inn ariv enn ler. Dan 11 mwa, kan nou fer, nou gard roza dan 11 mwa. Nou gard lindi, zedi, nou gard 13, 14, 15, nou gard roza Arafat, nou gard roza Muharram, enn kantite roza ki dimoun garde. Me kan nou fer iftar, kan nou fer iftar, kan azan done, kan azan done ki nou fer iftar, oubien kan azan done, oubien nou atann muazzin dir nou, la se Maghrib, mo atann ankor 2 minit. Toultan nou al lor sa prinsip kan kouser di soley. Ki vedir ki si kouser di soley li 6h21, nou pa bizin atann 2 minit ankor. Pena okenn 2 minit ankor pou atann. Amwin ki selwi ki'nn fer sa kalandriye la, li'nn invant enn lot problem, li finn met ler ki artifisiel 6h21, alor ke Maghrib an realite apre 2 minit. La enn lot problem grav. Ler Maghrib se ler Maghrib, nou pa kapav ena de ler Maghrib, parski iftar fer ler Maghrib. Nou pa kapav ena enn ler Maghrib avek apel 6h21, nou ena enn lot ler iftar apel 6h23, parski ler Maghrib e ler iftar samem sa, mem ler sa. Swa ler Maghrib e ler iftar 6h21, swa ler Maghrib e iftar 6h23. Enn ant le de. Nou pa kapav separ ler Maghrib avek ler iftar. Savedir, bizin get bien, frer an Islam. Ki nou pe fer? So, pli grav ki sa ankor, inplikasion de sa dekalaz 2 minit, oubien 3 minit, pe inport konbien minit zot pe dekal ant ler Maghrib e ler iftar ki zot inn invante. Le problem, sa madam ki dan lakaz, li, laplipar dimoun, ou pou koz ar li, ou pou explik li, pa pou konpran li, li'nn pran enn tam, li met kot so labous. Kouma li tann Allahu Akbar, li ale pou manze li. Li pa pou al get kalandriye li. Sa se larealite sa. Ou mem ou fer sa, mem mo fer sa. Ki ou pou al get ou mont? Kouma azan done, muazzin pran so responsabilite li. Alor, le problem, inplikasion dan sa dekalaz. Si arive, ler Maghrib, ou pe dir non, pa larg roza sa ler la. Bizin donn azan 2 minit apre. Savedir sa madam la, li, si 6h21, Maghrib ofisielman, me selman ou pe dir non, bizin pa donn azan 6h21, bizin donn li 6h23. Si 6h22, enn madam gagn so period. 6h21, ler Maghrib ki'nn marke lor kalandriye la. La, se ena enn konplikasion, non, pa donn azan sa ler la, donn li 2 minit apre. Sa madam dan lakaz la, li kone ki ler Maghrib, ki ler bizin fer iftar, 6h23. Si enn madam, li, li gagn so period 6h22, eski so roza konte? Avan nou vinn lor la, nou dir, ok, nou met enn vre ler Maghrib, 6h21. Fer sanse pena sa konplikasion la, la, hein? 6h21, ler Maghrib. Si enn madam gagn so period 6h20, eski so roza konte? So roza pa konte. Li bizin re-ranplas sa roza la. Parski li pa'nn konplet zour, vedir pou li gard roza, mem 1 minit, li fer li dekal enn roza. Be aster ou pe dir madam la, li, ki li pa konpran sa de diferans la, li, li pa konn sa diferans ant ler Magrib e 2 minit la, li. Li, li'nn aprann ki si li gagn so peryod avan azan Magrib, so roza napa konte. Be, 6h21, ler Magrib, ou pe donn azan 2 minit apre. Si ant sa de ler la, 1 minit ant sa de ler la, li gagn so peryod, li dir, "Be, mo roza pa konte, mo al bwar delo." Parski so roza pa konte. Avan azan, li bwar delo. Li kas so roza. Kisannla responsab la? Kisannla responsab? Kisannla responsab devan Allah ki sa madam la, ou'nn fer li kas so roza, ou'nn fer li krwar ki so roza, vedir pa konte? Sa nou bizin get bien, frer an Islam. Nou bizin get bien, vedir ant bann kiksoz ki, pourtan so roza, li'nn fini travers ler la, li. Pourtan li'nn fini travers ler Magrib, li. Me selman dan so latet, parski ou pa ankor donn azan, li pe panse so roza pa konte, li al ranplas roza, li. Alor ki so roza inn fini konte, parski inn fini travers ler Magrib. Ou pe fer li ranplas roza ki napa exis, parski li pa konn sa dekalaz ki ou finn fer la. Alor tousala, zis par kan ou invant kiksoz. Alor la, sa ki inportan, kouma nou sorti ladan? Nou ena de problem. De problem avek sa bann dekalaz, vedir orer, dekalaz konsernan ler salat. Petet bann dimoun ki pe dir, "E, fode pa donn azan pli boner, parski ena masjid donn azan 2 minit avan, ena dimoun pe donn 2 minit, ena masjid donn 10 minit apre." Problem la, se bann masjid ki bizin konpran, bizin standard, bizin standardize ler azan dan so vre ler. Me si ou pe donn andeor ler, apre ler, mo pa kapav swiv ou akoz ou pe donn apre ler, zis akoz linite. Ou fer linite, ou kre enn, vedir, enn sinkronizasion ant bann masjid, kan li make sense. Kan li pa make sense, ou pe depas ler, ou pa ankor donn azan, mo pa kapav akoz ou, pou selman rezonnman ki non, nou bizin pa kre konfizion. Se pa mwa ki pe konfizion kan mo donn azan dan ler. Se selwi ki pe dekal ler azan, li ki pe kre konfizion. Kifer li'nn dekal sa 2 minit la, sa so problem. Alor donk, nou, nou bizin stick avek ler Magrib. Nou bizin stick avek ler Magrib pou ki nou fasilit dimoun gard so roza. 2 minit, ou trouv sa sinp ou? Ou pe dekal ler salat 2 minit. Fouti sa dimoun la, li malad. Fouti sa dimoun la, so gastrik pe leve. Li persiste, li gard roza. Fouti sa dimoun la, li dan lot problem. Ou fer dekalaz 2 minit, 2 minit boukou pou sertin dimoun ki malad. Enn dimoun pe gagn migrenn, so latet pe exploze. Al demann li eski 2 minit la sinp sa? Al demann li, eski 2 minit sinp? Alor donk, pou set rezon ke tou dibien dan swiv Koran ek Sunna. Tou dibien dan swiv Koran ek Sunna. Tou musibat dan met lespri dan larelizion. Alor donk, mo espere ki sa ti mesaz la, pou ki nou pa les nou rant dan sa polemik. Nou swiv Koran ek Sunna. Ler Magrib, se ler kan soley inn kouse, bazan lor kalkilasion. Deziem problem ki mo trouv boukou bann dimoun pe fer erer, ena pe dekal ler namaz, non, pa kapav fer 7h30, bizin fer 8h mwin 25. Pa kapav fer 8h30, bizin fer 9h mwin 25. Abe, kifer? Parski, dapre zot kalkil, ler Esha pa ankor rantre. Nou pa kapav donn azan 7h15, nou bizin donn azan 7h20. Alor, sa osi, ou bizin konpran, bay. Al get bann dimoun ki spesialis dan fizik. Sa bann orer salat la, li baz lor bann formil matematik pou kalkil pozision soley toutolon de lane. Pozision soley toutolon de lane, li varye dapre bann degre a lorizon. Li varye dapre bann degre a lorizon. Pena enn sel formil pou kalkil lalinn, pou kalkil leve di soley, kouse di soley, lalinn e soley. Pena enn sel formil. Se pou sa ki ou pou trouv, kan ou trouv ou prayer times. Kan ou pou trouv ou prayer times, ou pou trouve ena opsion Karachi, Makka, Lezip, Muslim World League, ou pou trouv plizier, vedir opsion. Ou sey tap sak opsion, ou get ler Magrib. Ou pou trouv ena dekalaz. Ou pou trouv ena dekalaz. Parfwa ena dekalaz 2, 3 minit. Eski zot inn fer erer? Non, pa'nn fer erer sa. Se par rapor a, parski la nou pe koz bann ler segonn, par exak segonn sa. Li pa parey kouma dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, kan pe dir ou Maghrib inn rantre, se pa enn ler pil exak pou segonn, segonn sa, se apepre sa. Bazan lor kot ou ete, ki pozision ou ete, lot la enn tigit lao, lot la lor deziem etaz, ena bann dekalaz par minit sa, parski zot pa ti ena teknolozi. Azordi, teknolozi ki nou ena, nou kapav dir Maghrib inn rantre avek enn dekalaz mwins ki 1 segonn. Alor, li depann lor formil ki aplikab. Si ou pran formil Muslim World League, ou pou trouve ena enn dekalaz ant sa avek formil United States. Vedir, sa organizasion dan Lamerik ki zot ena sis organizasion ki ena zot servi zot prop formil, ou pou trouv dekalaz. Pena okenn problem sa. Parski sakenn ena so fason ki li finn fer so kalkil, me sa ki inportan, pena enn dekalaz 30 minit, 40 minit, enn dekalaz 2 minit, 3 minit. Osi lontan ke sakenn inn fer zot zefor, ou bizin swiv. Parey kouma Hanafi. Hanafi dir ou bizin fer namaz koumsa, lot la fer namaz koumsa, ou pe rant dan masjid Hanafi, ou pe fer witar, li pe dir Allahu Akbar, ou atiya, seki ou fer? Ou kas namaz, me ou fer parey. Pena okenn problem ladan. Savedir, enn fwa ki, kan ou pe swiv, ou pe swiv kelkin ki finn fer resers, li ena konesans. Parey koumsa mem. Alor, fodre pa nou kre bann presedan, nou invant problem kot pena problem. Nou invant problem kot pena problem, nou al fer dimoun krwar ki tel masjid pe fer namaz andeor ler. Oubien tel masjid pe fer namaz, pe donn azan avan ler. Fodre pa nou fer sa. Parski ena sa bann dekalaz, ou kapav al konfirme avek ou portab taler, ki ena bann dekalaz 2, 3 minit parfwa dan bann ekwasion ki zot fer. Fer dwa, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.